Hay tantos amaneceres golpeando las contenidas paredes de mi pecho que no es posible detenerlos. El espejo estrellaba en mi cara unos ojos pidiendo libertad y me abría una herida con su imagen filosa para hacerme sangrar la duda. Por eso estoy aquí, desnuda y con la piel puesta al revés, para que todos vean el código de mi sangre. Aquí estoy, de frente como me enseñó mi madre, con las manos vacías y el pecho abierto. A partir de ahora, seré quien siempre debí ser. La misma luz, la misma sombra. Pero el amor viene a mí en los brazos de otra mujer. Sabrán que solo unas manos gruesas y toscas como las mías desangran en campanadas la música de este río que me habita y plantan bandera para nombrar mis territorios. Nada habrá que esconder, nada habrá que temer. El del espejo no sufrirá de nuevo, no volverá a sentir la palabra marica acuchillándole la médula. Doliéndole el recuerdo de los niños del pueblo, deslizándole en sus babas sin comprender siquiera el cieno derramado en sus gargantas. Esa, la del espejo, podrá ir ahora por la calle, tomando con ternura la mano de otra mujer, como quien toma el amanecer en brazos, al amparo del último árbol.